Soutif flambant neuf, fait qu'est plein comme un œuf, ça te va comme à personne. Cette robe polissonne montée en Amazon, ça te va comme un sous-l'œuf. Même cette espèce de toque embourrée de capot, ça te va au carreau. Mais quand tu te déloques, mais quand tu te dévoiles, tu décroches la tabac. Les guerres, les misères, les ongles incarnés, les cancers, les adultères, les mensonges, les tueries, les carnages, les injustices, les vieux dans les hospices, les accidents, les viols d'enfants, les hommes qui pleurent, les licenciés, les condamnés, les déprimés. Moi, je bois tout ça. Moi, j'ai pas une histoire déchirante à vous raconter. Vous voyez le genre de truc... Je porte un lourd fardeau. Nous sommes issus d'un peuple qui a beaucoup souffert. La tragique histoire de ma mère. La tragique histoire de mon père. Je venais d'avoir 18 ans. Et j'étais comme un enfant. Fort comme un homme. Une grande guirlande. Des ampoules de toutes les couleurs. C'est toi qui as allumé. Et l'orchestre a commencé à jouer. J'étais presque la première, j'attendais. J'aime bien le bal, j'aime bien la musique. Ça me rentre dedans. Et toi, tu étais au fond. Paris entier va défiler dans votre théâtre. Mais quitte mon bordel, bougre d'entêté. Hein ? Appelons un chat, un chat. Une fois dehors, la nuit venue, je dormirai là dans la rue. La ville aura d'étranges lueurs, elle essaiera de me faire peur. La belle affaire, je serai de vivre enfin à ciel ouvert. C'est gentil, mais tu vois, je crois pas que je pourrais baiser. Pourquoi ? Vous allez vous partager les meubles et elle va garder ta bite ? Il fait toujours sombre dans cette chambre, parce qu'on ne peut pas ouvrir les rideaux. Il faut les laisser fermer pour ne pas attirer l'attention des voisins qui pourraient à tout moment regarder par la fenêtre de leur cuisine, en lavant la vaisselle ou en coupant les oignons. Les voisins qui ne doivent pas savoir ce qui se passe ici et qui savent peut-être tout ce qui s'y passe depuis longtemps. Vous avez peut-être écrit un très gros livre sur Beckett, mais vous ne connaissez rien au problème de production du théâtre marginal en France. Alors ça, aux États-Unis, les vaisselles pleuvent. Comment ça, je ne connais rien ? Non, vous n'y connaissez rien !